Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Segala puji bagi Allah, Rabb dan sesembahan sekalian alam, yang telah mencurahkan kenikmatan-kenikmatannya, rizki dan karunia-Nya yang tak terhingga dan tak pernah putus sepanjang zaman kepada makhluknya, baik yang berupa kesehatan maupun kesempatan, sehingga pada kali ini kita dapat berkumpul di tempat yang mulia dalam rangka menunaikan kewajiban salat Jumat. Semoga salawat dan salam tercurah kepada uswah kita Sayyiduna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yang atas jasa-jasa dan perjuangan beliau, cahaya Islam ini tersampaikan kepada kita. Sebab dengan adanya cahaya Islam tersebut, kita terbebas dari kejahiliahan. Malamnya bagaikan siangnya, dan semoga sholawat serta salam juga tercurahkan kepada keluarganya, para sahabatnya, dan pengikut-pengikutnya hingga akhir zaman. Pada kesempatan kali ini, tak lupa saya wasiatkan pada diri saya pribadi dan kepada jamaah semuanya. Marilah kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita, karena iman dan takwa adalah sebaik-baik bekal untuk menuju kehidupan di akhirat kelak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Islam adalah agama yang datang untuk menegakkan tauhid, yaitu mengesahkan Allah sebagaimana kita telah bersaksi dalam setiap harinya, paling tidak dalam salat kita. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang bermakna tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi kecuali Allah, dan Sayyiduna Muhammad utusan Allah, yang mana pada kalimat la ilaha terdapat makna penafian, peniadaan sesembahan selain Allah, dan illallah menetapkan sesembahan untuk Allah semata. Tetapi begitu banyak umat Islam yang tidak konsisten kepada tauhid. Mereka tidak lagi menyembah kepada Allah semata, bahkan banyak di antara mereka yang berbuat syirik, menyembah kepada selain Allah, baik langsung maupun tak langsung, baik disengaja maupun tidak. Banyak di antara mereka yang pergi ke dukun-dukun, paranormal, tukang santet, tukang ramal, mencari pengobatan alternatif, mencari penglaris, meminta jodoh, dan lain sebagainya. Dan yang lebih memprihatinkan lagi, wahai kaum muslimin, banyak umat Islam yang berbuat syirik, tapi mereka berkeyakinan bahwa perbuatan itu adalah suatu ibadah yang disyariatkan dalam Islam. Padahal tidak demikian. Inilah penyebab utama terjadinya musibah di negeri kita dan di negeri saudara-saudara kita, disebabkan umat tidak lagi bertauhid dan banyak berbuat syirik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah menurunkan agama tauhid ini untuk mengangkat derajat dan martabat manusia ke tempat yang sangat tinggi dan mulia. Di akhirat kita dimasukkan ke dalam surga, dan di dunia kita akan diberikan kekuasaan. Dan Allah menurunkan agama tauhid ini untuk membebaskan manusia dari kerendahan dan kehinaan yang diakibatkan oleh perbuatan syirik. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa amilus solihati layastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim wa layumakkinanna
يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Dan Allah telah berjanji kepada orang-orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal-amal soleh bahwa Dia sungguh-sungguh akan menjadikan mereka berkuasa di bumi, sebagaimana Dia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka berkuasa. Dan sungguh Dia akan mengukuhkan bagi mereka agama yang telah diridhoinya untuk mereka. Dan Dia benar-benar akan menukar keadaan mereka sesudah mereka berada dalam ketakutan menjadi aman sentosa. Mereka tetap menyembahku dengan tiada mempersekutukan sesuatu apapun dengan aku. Dan barang siapa tetap kafir sesudah janji itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. An-Nur 55. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata la yushriku billahi syai'a dakhala jannah wa man mata yushriku billahi syai'an dakhala an-nar." Barang siapa mati dalam keadaan tidak menyekutukan sesuatu pun dengan Allah, niscaya ia masuk surga. Dan barang siapa mati dalam keadaan menyekutukan sesuatu dengan Allah, niscaya ia masuk neraka. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Syirik adalah dosa yang paling besar yang wajib kita jauhi, karena perbuatannya syirik menyekutukan Allah menyebabkan kerusakan dan bahaya yang besar, baik dalam kehidupan pribadi maupun dalam kehidupan bermasyarakat. Di antara kerusakan dan bahaya akibat perbuatan syirik adalah: pertama, syirik itu merendahkan eksistensi kemanusiaan. Syirik menghinakan kemuliaan manusia, menurunkan derajat dan martabatnya, sebab Allah menjadikan manusia sebagai hamba Allah di muka bumi. Allah memuliakannya, mengajarkan seluruh nama-nama, lalu menundukkan baginya apa yang ada di langit dan bumi semuanya. Allah telah menjadikan manusia sebagai penguasa di jagat raya ini, tetapi kemudian ia tidak mengetahui derajat dan martabat dirinya. Ia lalu menjadikan sebagian dari makhluk Allah sebagai Tuhan dan sesembahan. Ia tunduk dan menghinakan diri kepadanya. Ada sebagian dari manusia yang menyembah sapi, yang sebenarnya diciptakan Allah untuk manusia agar hewan itu membantu meringankan pekerjaannya. Dan ada pula yang menginap dan tinggal di kuburan untuk meminta berbagai kebutuhan mereka. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina yad'una min dunillahi la yakhluquna syai'an wa hum yukhlaqun. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Dan berhala-berhala yang mereka seru selain Allah tidak dapat membuat sesuatu apapun, sedang berhala
berhala itu sendiri dibuat orang. Berhala-berhala itu benda mati, tidak hidup, dan berhala-berhala itu tidak mengetahui bilakah penyembahannya akan dibangkitkan. An-Nahl ayat 20 sampai 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yusyrik billahi faka'annama kharra minas samaa'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Barang siapa mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka ia seolah-olah jatuh dari langit lalu disambar oleh burung atau diterbangkan angin ke tempat yang jauh. Al-Hajj ayat 31. Kedua, syirik adalah sarang khurafat dan kebatilan dalam sebuah masyarakat yang akrab dengan perbuatan syirik. Barang dagangannya dukun, tukang nujum, ahli sihir, dan yang semacamnya menjadi laku keras, sebab mereka mengklaim bahwa dirinya mengetahui ilmu gaib yang sesungguhnya tak seorang pun mengetahuinya kecuali Allah. Jadi dengan adanya mereka, akal kita dijadikan siap untuk menerima segala macam khurafat atau takhayul, serta mempercayai para pendusta dukun, sehingga dalam masyarakat seperti ini akan lahir generasi yang tidak mengindahkan ikhtiar, usaha, dan mencari sebab, serta meremehkan sunnatullah, ketentuan Allah. Ketiga, syirik adalah kezaliman yang paling besar, yaitu zalim terhadap hakikat yang agung, yaitu tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Adapun orang musyrik mengambil selain Allah sebagai Tuhan, serta mengambil selainnya sebagai penguasa. Syirik merupakan kezaliman dan penganiayaan terhadap diri sendiri, sebab orang musyrik menjadikan dirinya sebagai hamba dari makhluk yang merdeka. Syirik juga merupakan kezaliman terhadap orang lain yang ia persekutukan dengan Allah, karena ia telah memberikan sesuatu yang sebenarnya bukan miliknya. Keempat, syirik adalah sumber dari segala ketakutan dan kecemasan. Orang yang akalnya menerima berbagai macam khurafat dan mempercayai kebatilan, kehidupannya selalu diliputi ketakutan, sebab dia menyandarkan dirinya pada banyak Tuhan, padahal Tuhan-Tuhan itu lemah dan tak kuasa memberikan manfaat atau menolak bahaya atas dirinya. Karena itu, dalam sebuah masyarakat yang akrab dengan kemusyrikan, putus asa dan ketakutan tanpa sebab merupakan suatu hal yang lazim dan banyak terjadi. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima asyraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahumun nar wa bi'sa maswaz zalimin. Akan kami masukkan ke dalam hati orang-orang yang kafir rasa takut disebabkan mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah sendiri tidak memberikan keterangan tentang itu. Tempat kembali mereka adalah neraka, dan itulah seburuk-buruk
tempat tinggal orang-orang yang zalim. Al-Imran ayat 151. Kelima, syirik membuat orang malas melakukan pekerjaan yang bermanfaat. Syirik mengajarkan kepada para pengikutnya untuk mengandalkan para perantara, sehingga mereka meremehkan amal soleh. Sebaliknya, mereka melakukan perbuatan dosa dengan keyakinan bahwa para perantara akan memberinya syafaat di sisi Allah. Begitu pula orang-orang Kristen melakukan berbagai kemungkaran sebab mereka mempercayai Al-Masih telah menghapus dosa-dosa mereka ketika disalib. Sebagian umat Islam mengandalkan syafaat Rasulullah SAW, tapi mereka meninggalkan kewajiban dan banyak melakukan perbuatan haram. Padahal Rasulullah SAW bersabda kepada putrinya, "Ya Fatimah binta Muhammad, salini mimmali ma syi'ti la ugni anki minallahi syai'a." Wahai Fatimah binti Nabi Muhammad, mintalah dari hartaku sekehendakmu, karena amalku tidak bisa menebusmu sedikit pun di sisi Allah. Syirik menyebabkan pelakunya kekal dalam neraka. Syirik menyebabkan kesia-siaan dan kehampaan di dunia, sedang di akhirat menyebabkan pelakunya kekal di dalam neraka. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Innahu may yushrik billahi faqad harramallahu alaihi jannah wa ma'wahun nar wa ma lizzalimin." Sesungguhnya orang yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka pasti Allah mengharamkan kepadanya surga, dan tempatnya ialah neraka, dan tidaklah ada bagi orang-orang zalim itu seorang penolong pun. Al-Maidah ayat 72. Ketentuannya syirik memecah belah umat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah, yaitu orang-orang yang memecah belah agama mereka, dan mereka menjadi beberapa golongan. Tiap-tiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Ar-Rum ayat 31-32. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Itulah berbagai kerusakan dan bahaya yang ditimbulkan perbuatan syirik. Yang jelas, syirik merupakan penyebab turunnya derajat dan martabat manusia ke tempat paling hina dan paling rendah. Karena itu, wahai hamba Allah yang beriman, marilah kita bertaubat atas segala perbuatan syirik yang telah kita perbuat, dan marilah kita peringatkan dan kita jauhkan masyarakat di sekitar kita, anggota keluarga kita, sanak pemilik kita dari kerusakan syirik dan bahayanya, agar kehinaan dan kerendahan yang menimpa umat Islam segera berakhir, agar kehinaan dan kerendahan umat Islam diganti menjadi kemuliaan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum
ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kembali pada khutbah yang kedua ini, saya mengajak diri saya dan jamaah untuk senantiasa meningkatkan iman dan takwa pada Allah dengan sesungguhnya. Shalawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada Sayyiduna Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabatnya, keluarganya dan pengikutnya hingga akhir zaman. Dari pembahasan pada khutbah yang pertama tadi telah jelas bagi kita bahwa syirik adalah sebesar-besar dosa yang wajib kita jauhi. Kita harus bersih dari noda syirik. Kita harus selalu takut terjerumus ke dalamnya, karena ia adalah dosa yang paling besar. Di samping itu, syirik dapat menghapuskan pahala amal soleh yang kita lakukan atau menghalangi kita masuk surga. Qala Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi sebelummu, jika kamu mempersekutukan Allah, niscaya akan terhapus amalmu, dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Az-Zumar ayat 65. Qala Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما عملنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح أحوال المسلمين وأرخص أسعارهم وآمنهم في أوطانهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليك من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير وإليه المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أجرنا من النار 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 أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام بحينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منع ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم إنا لا ندري وشرك وحسن عبادتك إلهي ربي سبحان الله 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 جمع سبع مسبحون ما في السماوات وما في الأرض الحمد لله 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 على نعمة الإسلام ونعمة الإيمان الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير وإليه المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى يا الله يا رزاق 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 أبدل فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك كريم وعظيم سلطانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تغفر ذنوبنا وتوسع رزقنا وتفتح لنا جميع أبواب خيراتك في دنيانا وأخرانا وتبلغ جميع مقاصدنا وما نحن صالحة اللهم إنا نسألك أن ترحمنا وآباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولسائر إخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات اقضي حاجتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن تفتح قلوبنا الفتوح العارفين وتجعلنا علماء عاملين صالحين محفوظين مرزوقين مبارك أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في حياتنا ومماتنا وأمتنا على حسن الخاتمة بعد والأمر في طاعتك وطاعة رسولك يا إلهنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك لا إله واحد وربا شهيدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد وربا شهيدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد وربا شهيدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد وربا شهيدا ونحن له مسلمون الفاتحة بنية وقبول والفتوى ومن والسلامة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة ونور الفاتحة وبمن أنزلت له الفاتحة اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنافك الذي لا يرام برحمتك وقدرتك يا إلهنا يا رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين
Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlata syita'i was-shaim falyabudu rabba hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlata syita'i was-shaim falyabudu rabba hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlata syita'i والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا. يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره. يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظانك وأمانك. يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك. يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي هتنا بالسعادة. يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي. يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.